Axir am ikemmel. Azul fell-ak a ḥbibi-w. Ɣef ttesɛa tfellaḥt waqil yekfan. Ah, obligé akken tt-inna winna. Aseɛdi d afellaḥ d mmi-s akked win yeṭṭfen i mmi-s. Obligé. Acu ka xemmeṣ? Dagi ma yebɣa Rebbi ad tt-id-wteɣ di baṭaṭa, i Remḍan-agi ad d-iruḥen ma yebɣa Rebbi. Remḍan qrib ad yekfu. Ah, mačči Remḍan-agi. Remḍan-agi sɛa acu ad d-tawi. Remḍan wayeḍ. Ça va, ma d 12 mois. Ama d Remḍan wayeḍ, ma yebɣa Rebbi, i baṭaṭa-agi ad teswayeḍ, tzenza 100,000 kilu. Ma yebɣa Rebbi. D ma kan amek ara nexdem, zenzi-agi kullec, muqel acḥal ad tessuldiḍ. Umumi unebdu-agi. Tura cni ccɣel, ma kan acḥal ad tḥesbeḍ ad awiɣ kullec. Acu lfayda sɛiɣ ma ad ak-zenzeɣ anebdu-agi? Ad tt-ǧǧeɣ si tura arma d qabel, fehmeḍ? Après ad tzenzeɣ 100,000 kilu. Tura d aṣennaɛ ad teṣennaɛ. Mačči d aṣennaɛ ad teṣennaɛ, a ḥbibi. Non. Mačči d aṣennaɛ ad teṣennaɛ, mais ilaq ad teẓreḍ belli nekkini mačči d tiɣin i yuɣeɣ. D kra i kriɣ. Neɣ ẓad loyer, acu cher a winna. 500 euros la chambre froide par mois, multiplié par 12 mois, ça fait acḥal? Waḥed kter. Nekki ttakreɣ maya ɣef fell-ak. Neɣ wa nekkini ḥerḍeɣ d bac ad n-id-awi. Voilà, donc tura ya ḥbibi, wakka tettwaliḍ mačči d baṭaṭa i yeɣyayen, fehmeḍ? D loyer. Loyer mačči nekk ara t-ixellṣen. Wina ttaṭṭafeɣ-as garde du corps. Arwaḥ, arwaḥ. Axi, dagi. Ttaṭṭafeɣ-as garde du corps. Acḥal k-ttakeɣ par mois? Aṭas. Aṭas par mois. Aṭas. Eh ben, wa ixellṣen ihi, ayen hagi par mois. Moi, kan lemḥasaba ad awiɣ kullec akken non ciṭ n lfayda. Tura ma bɣa tzenzeḍ, après, ad tawiḍ amur-ik. Tura ma bɣa ad tawiḍ 95,000, parce que nekk tzenzeɣ 100,000 ak-qqareɣ. 95,000 ak-tt-id-fkeɣ tura. Ay, ak-rnuɣ 50,000-nni, 100 wa kullec. 100,000, ay ḥbibi, ur ad teẓẓiɣ ihi. Kulci mebruk. Atan zerriɣ, tagi iḥuḍ kullec. Ay, akellex-iyi zeɛma ana wacu ad yut baṭaṭa. Ay, awet-iyi aɣrum para umi kmir. Wa mi kmir! Ad xḍaḍ-iyi wacu ad yut baṭaṭa. Tuɣeḍ aɣrum paraw-iw. Aẓu-tt ad d-mɣi. Aẓu-tt ad d-mɣi. Garde du corps, garde du corps. Démarrez, démarrez.